Дорогие друзья, вот ещё за ратную доблесть Бесланов Магомед Исламагомедович, Объединённый союз ополчения, Абубакар Иван Исмаилов мне поручил тоже вот эту награду вручить нашему юбиляру. Юбиляру. Давай, Абдулла. МухӀаммад дудул, за ратную доблесть. За ратную доблесть. Орден. Спасибо. Спасибо. Дудул МухӀаммад. О. Носи, дорогой. Спасибо. Дай Аллах вам здоровья. Всем вот, такие награды. Короче, я свою Таких наград у тебя побольше было. Это то, что президент меня просил, наш уважаемый Курбан Исмаилов Абубакар. Это мужественный наш дагестанец. Вот, пожалуйста. Я получил всё, что он послал. Дай Аллах ему долгих лет жизни, крепкого здоровья, чтоб процветал наш Дагестан. И не пришлось нам ещё раз ополчиться против врага. Против врага всегда. Мухаммад, поздравляю. Спасибо. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь, хирияв МухӀаммад. Аваразул поэт, Шамил районалъул ТӀелекь росулъа, чаманиб соналъ мугӀалимлъи гьабурав, гьединго бищун магӀарулазе вокьулев шагӀир. МухӀаммад, исана тӀубанаха дур 80 сон. 80 соналъул гӀумруялда жани гӀемер-гӀемераб жо бихьула щивав чиясда. Бокьилаан цо дурго гӀумралъул хӀакъалъулъ цо дагьаб жо бицинзе. 80 сон тӀубанин, вац МухӀаммад, цо къо араб гьадинан ун батана гьаб. Дов кӀудиял чагӀаца гӀолохъанабаха бицун рагӀулаан. ЦӀакъ хехго унеб жо букӀунилан гӀолохъанлъи гьабун. Унеб жойищ гьабилеб кколаан ракӀалда, унеб букӀун бугоха, цо къо гьадинан ун батанаха гьудул. Гьаб, амма ракӀ бухӀизе жо гьечӀоха, щибго гьаб дуниялалъ рокъове унин абун. ЛъикӀаб ккана, цо-цо мекъа-мекъал ккана ишал. Гьелъие щай бицинеб? Кин бугониги, дида цӀакъ лъикӀал гьудулзаби дандчӀвана дуниялалъ рокъор. Гьез кидаго дир хьибил ккуна, дун чанги мекъа кколеб букӀараб ракӀалдасан хвасар гьавуна. ГӀолохъанаб заманалда гъалатӀал кколел руго цо-цо, гьел гьудулзаби рукӀинчӀелани, дир иш лъикӀ букӀинаро. Сахлъи кьеги чӀаго ругезе, гӀемерисел гьел гьанже ахираталъул рокъор руго, Аллагьас алжан данделъизарун ратаги. ТалихӀав чи вуго, МухӀаммад, дида лъикӀал гурел гӀадамал дандчӀвачӀо. Кивхун щваниги, лъикӀал гӀадамал ратана дида, хасго нилъер магӀарулал, ракӀ бечедал, яхӀ-намус кӀудиял бахӀарзал ратана дида. Дун гьелдаса вохула, дун гьелдаса чӀухӀула, дида гьел гӀемерал ракӀалдеги щола. МухӀаммад, гьадинаб жо буго, лъаразул буго росу Аксайилан абун. Гьезул гьенир руго бищун гӀемерал шагӀирзаби. Гьанже дуда лъалаха ТӀелекьги гьедигӀанго шагӀирзаби ругел, гьанже чамалде вахун вугев нужер шагӀир? Валлагь, гӀурцинал гӀолохъаби гьанже рачӀунел руго цадахъ, 40 гӀанасев чи вуго гьабсагӀат дида лъалев хъвадарулел гӀолохъабазул. Гьезда мадал гьабулеб буго гьез. Киналниги гьел кӀудиял шагӀирзаби рахъинарухъа, ва амма лъабго-ункъониги шагӀир вахъин ракӀчӀараб жо буго. Ну, КъурахӀ нилъер Дагъистаналъул халкъияв, гьединго мун, цинги Кавказалъул гьаб хъвадарухъабазул член, Гьанже гӀураб бачӀунеб гӀелалъе мадар гьабила, гьабиларищха? Гьабила, гьабила, иншаллагь, иншаллагь, бажарарщинаб, бажарарщинаб гьабила, МухӀаммад. Гьадинаб жо бугоха, МухӀаммад. Гъоб дур заманалда дуй бищун бокьулев гьав щив вукӀарав шагӀир? Валлагь, дун, МухӀаммад, дие гьел кидаго шагӀирзабиги рокьула, амма Расул ХӀамзатовасда вахарав шагӀир вукӀинчӀо. Гьей Расулил руго цӀакъ варидал магӀнаял, нилъер гӀумруялъул кинабго рахъал рихьизарулел асарал. Гьес кечӀ хъвачӀеб тема гьечӀо, хӀакъикъаталда балагьараб мехалда, киса-кисаги гьесул бер щвечӀеб, гьесул калам гьечӀеб асар гьечӀо. Гьев Расул, Аллагьас алжаналда ватаги, лъикӀав шагӀир вукӀана ГӀадалав ГӀалиев, лъикӀ хъваларев ГӀадалаца кучӀдулги. Биччанте, МухӀаммад, цо щобилеб бакъан. ХӀажи Гъази Мирзоев вукӀана дие вокьулев шагӀир. Мунагьал чурав Дакуцаги цӀакъ гӀемерал гьесул кучӀдул ахӀулаан. Нилъ чанги хутӀалин хада щугоги ккун, асул гӀадан гьечӀеб гӀуцӀинаб ахир. Нилъ хьвадана чанги чарчарала тӀугьдулъ, тӀерхьун моцӀалъиги цӀваби ругилан. РукӀана нилъ чанги пандуруги кӀутӀун, чи тӀаде кколареб тӀогьолул бахчабахъ. КигӀан Дида лъалел гӀолохъабазул Низамудин Гъазиев вуго лъикӀав шагӀир, дие вокьулев шагӀир. ЦӀолодасан. ГӀезегӀан Жамила йиго Фахрудинова, лъикӀай къвадарухъан. Нижерго росулъа гӀолохъанай шагӀир йиго ХӀава Тамасхановайин абун, гьелъулги цӀакъ берцинал гъваридал асарал руго, гьейги йикӀине йиго, иншаллагь, лъикӀай шагӀир. Ну, учителасул яс. О, дир гьудул Ибрагьим вукӀана, гьелъул эмен цӀакъ лъикӀав инсан вукӀана, педучилищалда цадахъги цӀалулел рукӀана ниж, дица кӀудияв вукӀана дав, цеве цӀализе лъугьарги вукӀана, гьес гӀемераб кумекги гьабун дие училищалда цӀалулел заманалда тӀоцебе магӀарухъ вачӀарав, 16 сон барав чи вукӀана дун анкьго классалъ лъугьарав. ГӀемераб малъа-хъвайги гьарулев Ибрагьимица, гьеб мунагьал чураяв, цӀакъ лъикӀав инсанги вукӀана гьев, лъикӀав мугӀалимги вукӀана гьев, гьесул лъималги руго, кутакалъан тарбия щварал, инсул нухда рилълъарал, цӀодорал, бажари бугел лъимал руго гьесул киналго. Ну, ТӀелекь КъурахӀихъе вахарав чи гьечӀоха, вугищха? Къурбан МухӀаммад ву. Къурбан МухӀаммад. Халкъияв шагӀир, гьесда кӀалъалчи щухъа вукӀинев гьечӀо, валла, гьечӀо. Гьаб сагӀаталда ТӀелекь гуриги, Дагъистаналдаги гьечӀо чанги гьесда вахарав шагӀир. ГьечӀо, гьечӀо. Къурбан МухӀаммадилги даб цебан 75 сон тӀубана, нилъеца гьесдаги баркана. Баркана, валла, Къурбан МухӀаммадги кутакалсан гӀадан хӀисабалдаги цӀакъ тӀокӀав инсан вуго гьев. ТӀелекь росулъ гӀоларев чи. Росдаги гьес 40 соналъ нухмалъи гьабуна, цевехъанлъи гьабуна. Гьесда аскӀов щварав чи мурад тӀубачӀого нахъе инчӀо, миллатчиги гьечӀо гьев, батӀияб миллаталъул гӀадамазеги гьабула гьес кумак. Гьудуллъи, вацлъи щула гьабизе цӀакъ бокьула Къурбан МухӀаммаде. Гьанже цоги суал, МухӀаммад. Мун гьанже 80 сон тӀубарав чи вуго. Гьаб дур заманалда дуца бищун лъикӀав кочӀохъанлъун щив рикӀкӀунев? Дир заманалда, гьудул, дие бихьиназул цӀакъ бищун вокьулев кочӀохъан вукӀана мунагьал чураяв Асадуллаев. Гьесде вахарав кочӀохъан жеги вахъинеги вахъинчӀо, кида вахъиневлиги лъаларо. Гьесул вас МухӀаммадги, Даку МухӀаммадги, гьевги лъикӀав кочӀохъан вукӀинан Аллагьас хъван букӀун гьечӀоха. Руччабазул дие цӀакъ рекӀее гӀола МугӀи ХӀасановалъул кучӀдул, Манарша Дибировалъул кучӀдул. Гьел, Сидрат Меджидова. Меджидовалъул кучӀдул. кучӀдул рокьула гӀенеккизе, гӀолохъанал гьанжеги гьоркьор-гьоркьор гӀенеккизе бокьула дизухъ. Гьанже дурго цо асарал гьелги бокьилан цӀализе, МухӀаммад. ЦӀалилаха цо тӀехьалда бахъун букӀинчӀо, цо кечӀ цӀалила дица. Дир тӀехьалда бахъинчӀеб кечӀ буго, гьанже нахъа батана цо балагьулеб заманалда, цебего газеталда бахъун букӀараб кечӀ буго гьаб. Цо гьудуласде рагьараб кагъат. Цо хӀинчӀелъул кӀиго кваркьи кинниги, кини таралдаса гӀуна нилъ цадахъ. Цо гӀоралъул кӀиго рикьи гӀадинан, гӀумруялъул нухал журана нилъер. КӀудияв вацлъун дун рикӀкӀана дуца, вацлъи цӀунилилан гьабана дица. Гьединлъидал дургун хирияв гьудул, дица жакъа кӀалъай гьабулеб буго. Ва гьаб салам гьечӀеб рагьараб кагъат каранлъ дур гуллалъун речӀчӀулеб буго. Батани дулъ хутӀун тӀанкӀгӀанасеб яхӀ, хӀалае гьебги ахӀун гӀенекке мун дихъе. Гьоркьор заман ана нилъ рихьичӀого, ритӀарал кагътазе щвечӀо дур жаваб. Щив кин мун вугеван цӀех-рех гьабидал, дун гӀажаиблъарал рагӀана хабар. Бицана гьанже мун чӀаго хун вугин, хере-эбелалъе рогьоблъун вугин. Росу тун, хӀалтӀи тун, хъизан-лъимал тун, гъурумсахъ кинниги тирулев вугин. Къоролзаби гуккун кепкал ралагьун, компания цӀехон чагъир балагьун, чорокал гурони къасдал гьечӀого, къадарал гурони ишал гьечӀого, бицана бетӀер сах гьабизе гӀарцухъ, гӀандатазул тӀагъур дуца биччанин, хӀорине бегараб гамщида релълъун гурун гӀемерисев къотӀнов вукӀунин, къатӀра чилъиялъул дулъ хутӀун гьечӀин, шишаялъул лъади дур лъугьун вугин. Бицана нич бахъун къватӀул гьой гӀадин гӀадамазда сверухъ сентӀелев вугин. Стакан гӀаракъи къоре щвей гуреб, щибго цебе лъураб дур мурад гьечӀин. Гьереси гуреб жо кӀалдиса къватӀиб, яян абуриги дур унеб гьечӀин. Бицана вугин мун тах-шагьаралда, шишида къвалги бан къватӀал рорцунеб, бералги магӀил цӀун, анлъго лъимергун, лъадиги магӀарухъ гъаримго йигин. Дида дур къадарлъи бихьун букӀинчӀо, гӀумруялда бараб нацӀ кин лъугьараб? Васги вукӀана мун чаран гӀадинав, чанги гӀоркьиласухъ расцин кьоларев. Намусги букӀана дур мегӀер гӀадаб, магӀарул чиясе цӀакъ мустахӀикъаб. ЯхӀги букӀана дур бергьун кӀудияб, бихьинав чиясе чорхолъ къараб. Бадиб мун вуссидал, кьел тӀуралщиназ щай къунцӀизе тараб дуца дурго напс? Намус биларазул квер бачинчӀев мун кинаб базаралде дурабгун арав? ГӀадамазда сверухъ гьелъун сентӀезе сундухъ инсанасул чӀухӀи хисараб, хадур лъугьун чохьо жо балагьизе, чилъи кибги бахчун къватӀив лъугьарав? Амма дуе жакъа нагӀана буго нахъегӀанлъиялъул лълъар кодоб ккурав, мугӀрул кӀочон тарав, чилъи биччарав, чехьалъ бахӀарчилъи кванан лъугӀарав. Дир рагьараб кагъат каранлъи биччан, кинан бугониги ургъе мун дагьалъ. Гьурмада бухьараб къехьги нахъе цӀан, намус борчӀизе те духъго валагье. Щиб бицананиги, дир божи буго, бихьинчилъи бидулъ дур жеги бугин. ТӀадав васасулаб налъиги тӀубан, тӀигьазе ччани эбелалъул ракӀ. ТӀугьдул гӀадал лъимал сверунги лъугьун, гьоболлъухъ дун щведал рокъов ватилин, доб цебего гӀадаб адаб-хӀурматгун, хӀалтӀул цевехъанлъун росулъ вукӀинин. О, кутакалда лъикӀаб кечӀ, МухӀаммад, гьеб. Буго мунагьал чурав ГӀабдуразакъ МухӀаммадица дица гъетаб мукӀраб. Гьалда лъун буго гьес министрлъиялдаса нахъе индал дица гьесухъ хъван букӀараб кагъат. Ассалам гӀалайкум, ГӀабдуразакъов, гӀаданлъи биччачӀев чармил генерал, черхалъул напс кӀодо министрасул креслоялдаса гьабурала чен. Чорокаб къавмалъул хӀилла бергьанин, хӀалхьи бихьичӀеб ракӀ хӀинсолеб бугищ? ХӀарикатаб агьлу бохун батилин, ботӀролъ пикрабазул руккелал ругищ? РагӀанищ звар гъолеб бакалазусас, банкеталда бацӀаз мун анин кьураб, кьурдизе лъачӀилан пашманлъаравищ, гьелгун рекъечӀилан рекӀекълъаравищ? Лъала, МухӀаммад, мун пашманлъичӀевлъи, лъала, МухӀаммад, мун рекӀекълъичӀевлъи, кьурдул гъураразул банкет магӀирухъ мун къосинавизе кӀвечӀеб чарахъе. Хирияб Дагъистан жакъа чӀегӀер бан гӀодулеб гьечӀолъи дур гьунар буго. Гьеб цогиясе хъвай, дуде гӀайиб хъвай гӀумруялъ цо къоялъ битӀизабила. Бидулазе пьеса хӀадураразул хӀалае бокьухъе рагъ багъаричӀо. НахъегӀанлъиялда къвал жемаразул къоролеб ватӀан дуца биччачӀо. БахӀарчияв инсул бахӀарчияв вас, бажаригӀуна дур гӀумру цӀунизе. ЦӀакъ бигьаяб калам, кьвагье, ян буйрухъ кьун букӀарабани, щибдай ккелаан. Гьелъул хӀисабалъе бетӀер гьечӀезда гьоркьоса нахъе ин баркула дуда. БичӀчӀана генерал гьагав гуресда гьудул мун гуревлъи намус гьечӀезул. БачӀина замана дур тӀадегӀанлъи тӀолго Дагъистаналъ дарслъун цӀалулеб, лебаллъиялъеги гӀакълуялъеги къимат мустахӀикъаб тарихалъ кьолеб. Квеш ккараб жо буго гӀисин лъималаз гӀодов тӀамун миллат мерхьине квер бай. Бугъбузул руснада рацӀцӀалги кьурун, кьварун гугьумбачал кваналел рукӀин. Ва кутакаб кечӀ, кутакаб кечӀ, мунагьал чурав ГӀабдуразакъов МухӀаммад, кутакалда лъикӀав чи вукӀана. ЯхӀ-намус тӀокӀав инсан вукӀана. ВукӀана. РагӀаби МухӀаммад Биясановасул Дагъистаналъул Шамил районалъул руго ТӀелекьа васал.